И фӏыгъуэ хъуащи, мис иджы уэ бийр укъэткӏуэтынщ. Дэнэ, дэнэ, дэ. И фӏыгъуэ хъуащи, мис иджы уэ бийр укъэткӏуэтынщ. Меридэ, Мамэ, сэ... Хуабжьу сыбгъэгузэващ. Уздэщыӏэри укъыщыкӏуэжынури сымыщӏэу, сщӏэнури сызэгупсысынури къысхуэмыщӏэу. Сыт уи бостейм и лажьэр? Шым сыкъехуэхащ, ауэ псори тэмэмщ. Иджы унэм ущыӏэщ. Псори зэфӏэкӏауэ жыпӏэ хъунущ. Пэжуи? Сэ лордхэр къэзгъэдэӏуащ зэман гуэркӏэ. Иджы уи адэм абыхэм я нэгу зригъэужьыну яужь итщ. Ныбапхъэр мафӏэкӏэ дгъэжьэн, цӏыкӏу-цӏыкӏуу дыупщӏэтэн. Уи нитӏ шынагъэ щӏэтлъэгъуэнщ, дыпхуэзэм дыкъэпщӏэн. Дауикӏ, дэ псоми къыдгуроӏуэ абыхэм зыгуэр къахэхын зэрыхуейр.